Ang í rong shvngkà tashìnøng we vpǿì we pèmènvm chvngma. Dvni talún shìlvm gvray mòngkà 1 Tesaloniya lèga 4 tø 13 ciq kèní 18 ciq hø shìrì zun lung we. Vnvm vchvng rìé, vlǿmrà màdá rì nøt dvshà dø namaq nøt mvdvshàlv́m rvt shìvm vsvng rì dvng namaq svng shá dvzv́l mvyǿìe. Kadø íe wani, Yesu shì nø vrá zun lúngì we svng nøngmaq kv́mì rvtnø, welòng dø Yesu vdùng taq shìvm rì svng gø gvrayí Yesu døni dvzun daqòe. Nøngmaqí kàngpè shvngøt kà tiqkà dvtan aq nìni, vkàngpè vtv́ng daq høq cúnshìrì nø kadø ínìgø shìrì angmaq vzv̀ng kaq nø mvíá mì. Kadø íe wani, kàngpè mvrøl kàí dvkv́mò nø muqlàng dvzv́l vgō pè mvrøl kà nvng gvray dodi møtnò sórí vkàngpè nø muqlàng kèní lashì daqe. Wekvt Kristu vdùng taq shì yv̀ngì rì vzv̀ng zun lúnge. Wedvgvp shvni cúnshìrì nøngmaq nø angmaq nvng tiqdø vhv́ngrvm vkàngpè nvng vhømlv́m rvt rvmøt taq tvng nàbun bǿìe. Wekvt nøngmaq nø dvcìciq vkàngpè nvng tiqdø vl lúnìe. Wervtnø nøngmaq tiq gǿ nø tiq gǿ kàyarìí nøt shèlø̀mkénøng. Mòngkà ètá lúnnøng we shvngbe svng gvrayí laq èshø̀mv̀nnøng.